Тӑван ҫӗршывӑн сумлӑ ҫыннисем халӑх асӗнче. Чӑваш Республикинчи мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем тӗрлӗ ял-хулана ҫитсе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Етӗрне тӑрӑхӗнчи Тури Ачак ялӗнче Аркадий Айдак ҫӗрӗ ҫинче пулчӗҫ. Аркадий Айдак ячӗ Тури Ачак ялӗшӗн ҫеҫ мар, мӗн пур чӑваш ҫыннишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Пылчӑкпа сипленмелли больница, икӗ шкул уҫнӑ, комбикормпа сӑра цехӗсем хута янӑ, ял хуҫалӑх культурисенчен пысӑк тухӑҫ туса илме, уй-хирсене шыв-шур ҫурасран хӳтӗлеме, ҫырма-ҫатрана ешӗлтерме вӗрентнӗ ентешӗмӗр ҫинчен бюст умне пухӑннисем те ырӑпа ҫеҫ аса илчӗҫ. Вӑл пирӗн академик, вӑл пирӗн мала ертсе пыракан ҫын пулнӑ. Паллах, эпир паянхи кун та унпа пӗрле, вӑл пулӑшнипе, вӑл ҫӳл тӳпере пире пулӑшса пырать тесе шутлатпӑр. Ҫамрӑк ӑру та ҫут ҫанталӑка сыхлассишӗн тӑрӑшнӑ Аркадий Павлович тӗслӗхне ӑша хывса ҫитӗнет. Ӑслӑлӑхпа пултарулӑх тӗл пулӑвӗ Тури Ачак шкулӗнче иртрӗ. Унта пухӑннисем Айдак тунӑ пархатарлӑ ӗҫсене аса илчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ҫак ырӑ пуҫарусене малалла тӑсакан та сахал мар. Ҫитӗнӳсемшӗн тав туса вӗсене Аркадий Павловича халалласа нумаях пулмасть кӑларнӑ кӗнекисене парнелерӗҫ. Тӗлӗнмелле тӗл пулу пырать. Ҫакӑнта куратпӑр эпир тӗрлӗ районтан килнӗ тӗрлӗ учительсем, тӗрлӗ калаҫусем пулса иртеҫҫӗ ӗнтӗ. Курӑнать кунта нумай ҫул хушшинче ҫак ялта, ҫак колхозра халӑх валли мӗн чухлӗ пархатарлӑ ӗҫсем туни. Ӑҫталла пӑхсан та Ҫавӑнта курӑнать пархатарлӑх. Аркадий Айдакпа 40 ҫул пурнӑҫ сукмакне такӑрлатнӑ Людмила Андреевна шкулта кӗтнӗ хӑна. Вӑл ҫамрӑксене ял историйӗнчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене каласа панипе пӗрлех вӗсене кирлӗ канаш-сӗнӳпе те пулӑшать. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, паллах. Ун ятне 10 ҫул ҫитет кӑҫал вилни. Пурте асӑнаҫҫӗ ырӑпа. Чӑн та ырӑпа асӑнаҫҫӗ. Колхоз арканман пирӗн. Ҫаплах ӗҫлет. Аркадий Павлович ҫинчен калас-тӑк, нумай калаҫма пулать. Вӑл вырӑс, чӑваш чӗлхисен учителӗ пулнӑ май шкула пӗрехмай шкула килсе ҫӳренӗ. Республика конкурсӗсене те хатӗрленӗ ачасене. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем шкул ачисемпе ӑсталӑх сехечӗсем ирттерчӗҫ. Чӑваш сӑввин тытӑмне, журналистикӑри, тӗрӗ ӑсталӑхӗнчи вӑрттӑнлӑхсене тишкерме пулӑшрӗҫ. Сумлӑ хӑнасем чӑваш хресченӗн кил-йышӗн музейне те ҫитсе килчӗҫ. Ӑна 1984 ҫулта Аркадий Айдак тӑрӑшнипе никӗсленӗ. Музейре чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗ, унӑн пуянлӑхӗ упранать. Ҫак вырӑн хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Унта паян та вун-вун турист килсе ҫӳрет. Эппин, Аркадий Айдак ячӗ ҫулсем иртсен те халӑх асӗнче упранӗ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Артур Галкин.